Va ben. Antonella, va che te aviso, adeso no. Ah, savevo che se voleva già, che se cambia posto. Dopo come sia, sempre. No vedo gnanca cosa xe el raporto chilometri merda.